Господин Каров, по време на комисията вие казахте, че мисленето на Християн Мицкоски, македонския премиер, е просръбско. В същото време вие сте човека, който преди време издигна паметник на Тодор Александров и след това на Иван Михайлов. Виждате ли в... След това читална отворив и след читалната го нарисував българскиот флаг со грбот и Соединение прави силата на цела стена, некаде 3 метра на 4 метра. Въпросът ми е такъв, дали тези български герои се почитат в Северна Македония, така както правителството отбелязва събитията важни за сръбската история, като например Брегалнишката битка, както става вече ежегодно, заедно с Сърбия. Да, вижте, зашто казав, че Християн Мицковски го каза, че е Мицкович Шумадинец. Тоа е типичен политиката којто човек може да го познаваш по делата, не по говорот. А делата на Мицковски, Християн Мицковски се србомански, ги подкрепам сите српскиот терор, српските злодела што ги вршеле низ Македонија, односно тогашна Бановина, директно учествува и с пари на Северна Македонија ги подкрепува. И затова казав, че он Мицковски работи за српскиот интерес, за српскиот свет, за српскиот интерес. И он е и менталната склопка му е србоманска. Он е внуче на Тито, на Тито. Он е титовистичко внуче. И он работи не работи за независна Македонија, он ако работеше за независна Македонија, ако работеше за интересите на Македонија, досега ќе ги признаеше, ќе влезеа българите во уставот на Република Северна Македонија и Македонија ќе тргнеше кон Европска унија да играе. Он нарочито не сака да влезат българите во уставиот и уште се боре срещу българите на Вардарска Македонија. Добре, щом източник на всички проблеми е Белград, какви действия трябва да приеме българската държава да предприеме срещу сръбската политика в Македония, за да контрира и нещата за българските права да тръгнат в по-позитивна посока? Ами вижте, България какво трябва да направи? Трябва да направи значи, омразата срещу България и българите в Македонија ги прави политиката од преседателот на Република Северна Македонија, од премиерот на Северна Македонија, па министрите, новинарите и судиите, јавните и тајните служби. Они ја стварат омразата према всичко којто е българско. И они, значи, треба Българија да има механизми да прекине значи да реагира, да прекине, да ги изнуде србоманските политичари во Македонија да прекинат со ширење на говорното омраза срещу Българија. И значи има Българија разните методи. Аз не ги познавам тие методи, ама мислам, че најдобро ще биде дипломатически, економически, ако треба дури и дипломатските односи да ги прекине со Северна Македонија, економските работи да ги прекине со Северна Македонија. Оти тие политичари имат ментална склопка србоманска и они не разбират добро. Шом Българија е со нив добро, они мислат дека Българија е слаба и можат да говорят всичко најлошо срещу Българија и българите в Македонија. Въпросът по-скоро беше какво трябва да предприеме България срещу Сърбия, не срещу Северна Македония, за да се прекрати тази политика на Скопje. Ами, политиката на Скопje се води от Сърбия, а Сърбия е също мисламе зле срещу България. На българите кој е највековниот непријател? Вековниот непријател е Србија. Срещу Българија. Најголем непријател на българите се србите. И също и во Србија на българите се тероризирани од Вучич и од српската политика. Најголемите агресори, најголемите
геноцидски народ се тоа србите на Балканот. Не само срещу българите и Българија. Тоа се види и во Босна, и во Косово. Благодаря ви.